Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi untuk rekan-rekan semua. Hari ini ada satu kapal keluar. Rencananya akan mengambil barang-barang yang ada di dermaga sebelah. Kapal mulai mundur. Satu ABK setengah sibuk. Ya. Kapten sedang olah gerak kapal. Ikut nggak, Pak? Hah? Ikut nggak? Di sini? Ikut nggak? Oh, tadi suruh naik. Ayo, betul. Oke, kita lihat. Salah satu ABK, cuma 2 orang saja karena memang barang-barang yang diambil hanya beberapa item saja. Terus. Kita lihat. Kapal mulai mundur. Kapal mulai mundur. Kita lihat. Kapal yang sebelahnya juga akhirnya sibuk juga. Kita lihat. Masih mundur. Ini juga yang sebelahnya juga masih sibuk geser-geser. Menarik jangkar. Lihat kapal sudah mulai bergerak. Akan langsung berangkat ke dermaga sebelah. Satu orang masih sibuk di depan membereskan tali. Pelan-pelan. Kita lihat. Kita lihat pergeseran kapal yang di samping tadi, kapal yang keluar.
Kita lihat satu orang ABK narik. Mengimbangi tali jangkar yang ada di belakang. Tekong ini kapten sedang mengawasi aktivitas tali yang ada di depan, memberikan perintah-perintah yang tentunya untuk menjaga keselamatan kapal supaya tidak ada benturan. Tali akan dilempar. Oke mas, talinya mas. Kapal sudah mulai mepet, sudah menempati posisi. Lepas, kapten kapal sudah mepet dan juga sudah selesai digeser. Oke, demikian saja untuk sementara video kali ini dari Mang Emen Channel. Silahkan kalau merasa terhibur di subscribe, tekan lonceng notifikasinya. Silahkan di like, di komen, dan juga di share. Terima kasih, jangan lupa bahagia. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum, selamat pagi, bye-bye.